þá Almar og það bara meiri kraftur í stjörnumönnum. Þeir eru ákveðnir í hvern einasta bolta, þeir eru Orri og Almar. Almar gerir þetta vel, nota líkama vel, lítur upp með sendinguna Holmbert. Holmbert með baki í marki, reyni í skoti og það annar tilraun. Hann að minnka muninn. Holmbert Aron Fridjonsson, hver annar að skora? Með að breytast hjá framurunum, Almar gerir mjög vel, hann fer í seinna skiptið inn. Holmberg gerir þetta líka mjög vel, en það sem athyglivert við þetta líka það að það sex bláa skiptur inn í vítateigunni þegar markið kemur. Og þetta akkúrat það sem vorum að tala bara rétt á hann, og framararnir eru að setja meiri þungi í sóknina, og þeir hafa svo sannarlega gert það. Kristinn Ingi kominn á ferðina. Thank you.